Россия президенэ Владимир Путин муус устар 24 күнүгэр Саха Республикатын баһылыга Егор Борисов тус сайабылыанньатыгар олоҕуран президент боломуочуйатын тохтотор туһунан ыйаахха илии баттаата. Итиэннэ Саха сирин президенэ дуоһунаһыгар киириэр диэри Егор Борисовы быстах кэмҥэ республика баһылыгын эбээнэһин толорооччунан анаата. Санатан эттэххэ, Егор Афанасьевич бу туһунан көрдөһүүтүн Владимир Путиҥҥа муус устар 22 күнүнээҕи көрсүһүүтүгэр этэн турар. Общественность, государственнай былаас уонна муниципальнай былааһы кытта бииргэ үлэлииригэр, ону түмүүтүгэр улахан болҕомтону уурарын биһигитин сүрдээҕин үөрдэр. Ол аата биһи республикабыт уонна бүтүн Россия хайдыытыгар бэйэбит кылааппытын киллэрэбит дии саныыбыт. Өссө улаханнык, киэҥник уонна таһаарыылаахтык үлэ барыа дии саныыбын. Мин санаабар, ханнык баҕара нэһилиэк, улуус, республика буоллун, инники кэскиллээх кэнчээри ыччаттаах буолуон баҕарар. Ол оҕолор түмсүүлээх буоллахтарына биһи инникилээх буолабыт. Ол иһин буолан мин Егор Афанасьевич ыытар политикатын бу оҕолорго сыһыаннааҕы уонна эдэр ыччат именно биһиэхэ үлэһит буолан кэлиэхтээх ыччаттарга наһаа үчүгэй көрүүлэри көрөн, кинилэргэ араас ити таһымнаах деловой оонньуулары, оҕолор хамсааһыннарын тэрийиигэ бэйэтин болҕомтотун уурбутуттан мин наһаа санаам көтөҕүллэн сылдьар. Ол иһин бу оҕолорго болҕомто ууруллубута биһиги инники кэскилбит сайдыытыгар, киинэ чөл куттаах буолалларыгар, үөрэххэ тардыһыылаах буолалларыгар, түмсүүлээх буолалларыгар уонна самое главное бу бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларыгар тапталы үөскэтэр сыалтан бэйэлэрэ биир санаалаах, биир сомоҕо буолан республика, улуус, нэһилиэк сайдыытыгар улахан көмөнү оҥорор суолта бэрилиннэ. Ол иһин мин була бу ыытар үлэлэн үлэтин Егор Афанасьевичкины үрдүктүк саналыыбын уонна киниэхэ махтанабын. Саха сиригэр муус хамсааһына икки нэдиэлэ уруутаан саҕаланна. Өлүөнэ өрүскэ муус инники кирбиитэ Ленскэй оройуонун Хаамара бөһүөлэгэр кэллэ. Битии мэҥэригэр уу таһыма 506 сантиметрга тэҥнэһэр. Пеледуйга хойуу муус бытааннык устар, онон Ленскэй оройуонугар муус харыан сөбүн туһунан сэрэтэллэр. Онон бу дьаһалга анаан 120 тонналаах дэлби тэптэрэр тэриллэри бэлэмнээтилэр. Манна эбии хараардыы эрбээһин үлэтэ ыытылынна. Сааскы халаан туругун кэтиир ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин Саха сиринээҕи управлениетын оперативнай бөлөҕө билигин Ленскэй оройуонугар үлэлиир. Орто Халыма улууһугар сааскы халаан уутугар бэлэмнэнии тэтимнээхтик барар. Ол курдук даамбалы бөҕөргөтүү, уу ылар кутталлаах олорор дьиэлэри кэрийии, сэрэтии үлэтэ салҕанар. Орто Халыма оройуонугар ааспыт сылларга үрдүк таһымнаах уу саба халыйан улахан аймалҕаны, үгүс хоромньуну таһаарбыта. Ол курдук куорат иһигэр 104 олорор дьиэ, Анкудинка үрэҕи туоруур муоста, уҥуоргу куорат олоччу ууга былдьаммыта. 14 многоквартирнай дьиэни ремоннаппыппыт. Онтон чааһынай дьиэлэргэ бу Егор Афанасьевич Борисов президеммыт уонна правительство көмөтүнэн стройматериал аҕалан барыларыгар түҥэтэн дьиэлэрин ремоннаммыттара. Уопсайа 32 миллион 900 тыһыынча суммалаах көмө ылан олороллор. Быйыл эмиэ улахан уу кэлэрэ сабаҕаланар. Подворовой обход туох баар хас биирдии квартираҕа, дьиэҕэ бу түөрт группа сылдьан хас киһи олорорун, хас киһи пропискаламмытын, страховкаламмыттарын игин ол информацияны хомуйдубут. Быйыл дьыл икки нэдиэлэнэн эрдэлээн иһэр, онуоха халаан уутугар бэлэмнэнии оройуоҥҥа эмиэ тэтимнээхтик барар. Ол курдук бу күннэргэ даамбалары бөҕөргөтүүгэ толору гравийынан тиэммит улахан массыыналар киэһэ хойукка диэри утуу-субуу сүүрэллэр. Куорат улахан өттүгэр уу киирбэтин курдук даамбаларбытын үрдэтэ сылдьабыт. Сыл аайы бу даамбалар болотистай сир буолан постоянно просадка оҥоро турар. Ону сыл аайы бэлэмнэнээһин ыытабыт, даамбабытын көтөҕөбүт, билигин ити үлэлэр саҕаланнылар. Куораппытыгар сэрэхтээх өттө набережная улица буолар. Ити Халыма биэрэгэ уонна биэрэккэ турар дьиэлэр Анкудинка диэн ити Халымаҕа киирэр үрэхпит таһынааҕы биэрэгэр турар дьиэлэр основном ууга бараллар. Ону эмиэ көмүскүөхтээхпит. Уу хайдах ханан анньара эмиэ арааһынайдаах сылтан сыл. Мууга хайдах анньара ол иһин ити биэри көттүд эмиэ көмүскээһин үлэлэрэ ыытыллыахтара. Бу күннэргэ Дьокуускай куораттан 7000 куул кэллэ. Кууллар толору кумаҕынан, гравийынан туолан ууттан хаххалыахтара. Онтон таҥара сэрэҕи сөбүлүүр дииллэринии, эрдэттэн бэлэмнэннэххэ, сөпкө дьаһаннахха, барыта этэҥҥэ ааһыа, хоромньу да аҕыйах буолуо. Александра Хабычарова, Константин Третьяков, Саха телевидениетэ, Орто Халыма. Бүгүн Дьокуускайга социальнай хайысхалаах коммерческай суох тэриллиилэр бастакы форумнара үлэтин саҕалаата. Манна барыта 106 общественнай холбоһук кыттар. Бэлиэтээн этэх республика үрдүнэн күн бүгүн 1900-тэн тахса норуот тэриллиитэ баара биллэр. Форум сүрүннээн уопут атастаһыыта араас хайысхаларынан төгүрүк остуоллар уонна общественнай тэриллиилэр ыытар үлэлэрин сүрүн сыалын быһаарыы быһыытынан ыытыллар. Бастакы тэрээһин аҥардас аһаҕас кэпсэтии эрэ курдук буолбакка, хас биирдии общественнай тэрилтэ үлэтин кэпсиир презентациятыттан саҕаланна. Бу мин саныахпар, бу общественнай тэрилтэ саамай-саамай бу нэһилиэк үлэтин-хамнаһын бу кини саамай сүрүннүүр тэрилтэ дии саныыбын. Онон буоллаҕына билигин ити общественнай тэрилтэлэргэ кырдьык туох да улахан болҕомто ууруллубат, кини хаччыта суох, кини били этэргэ дылы сорох түгэннэргэ кыаҕа да суох курдук буолар. Онон бу билигин ити сокуон тахсаары турарыттан хасыылтан Егор Афанасьевичтан биһиги эмиэ элбэҕи күүтэбит, эрэнэбит. Бу именно бу маннык тэрилтэлэр көмүскэллээх буолуохтарын наада. Ыарыы тарҕаныытын сэрэтиигэ доруобуйаны бөҕөргөтүүгэ саҥа күүһүнэн бүгүн бэһис нүөмэрдээх поликлиника иһинэн үлэлиир профилактика салаата саҥа дьиэҕэ көһөн киирбитинэн сахалыы сиэринэн үөрүүлээхтик бэлиэтээтилэр. Дьоро түгэҥҥэ биһиги корреспондеммыт сырытта. Бэһис нүөмэрдээх поликлиника иһинэн профилактика салаата аһыллыбыта сүүрбэттэн тахса сыл буолла эрээри, дьэ киэҥ-куоҥ дьиэҕэ көһөн кэлэн эмчиккэ да астык, көрдөрөөччүгэ да ордук. 660 квадратнай миэтэрэ иэннээх дьиэ үс этээһинэн араас кабинеттар кэккэлээбиттэр, оборудованиелар холбоммуттар. Саҥа дьиэҕэ киирбиппитинэн наһаа үөрдүбүт уонна бу үлэһиттэр бары сүргэлэрэ көтөҕүллэн, наһаа үчүгэй настроениелаах үлэлии иһиллэбит. Сылга бу профилактика киинигэр сэттэ аҥаар тыһыынча кэриҥэ студент кэлэн доруобуйатын көрдөрөн барар. Холобура, бу иккис этээскэ доруобуйа киинэ үлэлиир. Манна студеннар кабинеттарынан сылдьан специалистарга көрдөрөллөр. Доруобуйаны эрдэттэн кэтээн көрүү эти-хааны чэбдигирдии. Бу буолар туһааннаах салаа сүрүн туһаайыыта. Манна сүрэҕи, иһи-үөһү эрэ буолбакка, хаан баттааһынын, тымыр ыарыытын араас ньыманан, аныгы аппаратынан кэтээн көрөллөр. Бу УЗИ периферических сосудов диэн тымыр кырыырын көрөбүт. Бу холоро буоҕа гиэнэ биир сыалай ити дэһэтэй, бу нормальный. Ону билин терапевтка ыытабын. Стоматология кабинета хаһан да кураанахсыйбат, күҥҥэ отуттан тахса эдэр киһи көрдөрөн барар. Быраас этэринэн, кариес ыарыыта олус тэнийбит. Онон тииһи сарсыарда, киэһэ суударга, сайҕана сылдьарга сүбэлиир. Бары оҕолор уустан сылдьар буоланнар тиистэрэ барыта мөлтөх. Инньэ гынан кинилэри көрөммүт, онтон ыҥыраммыт эмтиибит тиистэрин. Онно кинилэр били тиистэрин уунарга үөрэтэбит. Эмчиттэр чөл чэгиэн олоҕу тарҕатар үлэни икки хайысханан ыыталлар. Бастатан туран, ыччат дьон уопсай туруктарын бэрэбиэркэлииллэр. Условия үчүгэй, это электронный связь бары начали Иккис өттүнэн ыллахха, улуустарга тиийэн нэһилиэнньэни көрөллөр, өйдөтөр, сырдатар үлэни ыыталлар. Быйыл Аллайыаханан, Уус Маайанан сылдьыбыттар. Самое главное была и здоровье болохо. Ону биир көрдөрүнүөхтээхпит, обследование барыахтаахпыт. Чөл чэгиэн олоҕу тарҕатыыга мантан салгыы үлэ өссө кэҥиэҕэ, саҥа аппараттар эбиллиэхтэрэ, эмтээһин хаачыстыбата үрдүк таһымҥа тахсыаҕа. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ийэ 92 уматыгы үгүс суоппар биһирэбилин ылар. Бу күннэргэ ЯТЭК компания былырыын саҥардыы таһаарбыт Ийэ 92 уматыгын биир сылын көрсө эрэллээх клиеннэригэр үөрүүлээх тэрээһин уонна акция ыытта. Европейскай стандартка олоҕуран Саха сиригэр оҥоһуллар Ийэ 92 уматыгы бары техникаларга туһанар буоллулар. Атыыга тахсыбыта биир эрэ сыла буолбут уматык 12 ый иһигэр 18 мөлүйүөн литргэ тиийэ атыыланна. Биир сыл иһигэр Е92 миллион курдук заправка буолла Дьокуускайга. Сенин клиеннер Е92 качествотын сөбүлээтилэр, көстөр. Очередны көрүөххүтүн сөп, заправкалар киһи элбэх. Е92 уматыгы бүгүҥҥү күҥҥэ ханнык баҕарар техникаҕа туһаныахха сөп. Ону сэргэ көрүүчэ хаачыстыбата уонна евро үһүс кылааска киирсэр буолан, тулалыыр эйгэҕэ дьайыыта тастан киирэр АИ уматыктардааҕар быдан аччыгый. Икки көрүҥү тутта сылдьабыт. Е92 уонна Е96. Массыынабыт сүүрэ сылдьаллар. Туох да нарекания суох. Массыыната эйиэнэ эппитин курдук удумар сыаналаах, онон үчүгэй. Биир сыл атыыга тахсыбыт уматыгы бэлиэтээн, бүгүн ЯТЭК компания бары станцияларыгар акция биллэрдэ. Сарсыарда аҕыс чаастан саҕалаан бүөһүн бырааннаах скидка үс сүүстэн тахса массыынаны муста. Олох суох тойон улаханнык окуа үчүгэй. Үчүгэйдик киллэрди. Бензин хааммаха наадаттан. Ким буду көрөр күтүн дойдуга. Все хаачыстыбалааттан экономичнай. Е-92 атын уматыктардааҕар хойуу буолан техника 5 бырыһыаҥҥа тиийэ бытааннык сиирэ бэлиэтэммит. Ону таһынан республика хайа баҕара муннугар сыаната халбаннаабакка атыыланар. Онуоха быйыл Е-92 көрүүчэй Саха сирин бастыҥ табаара дойду 100 бастыҥ табаарыгар киирдэ. Сайка киирэммин көрөммүн лабабыларга хөп диэн аабытым. Ата билэр дьоннобуттар хин тутталлар. Көрдөххүнэ даҕаны заправка тиийдэххинэ бары колонка Е, Е көрдүлэр олох. Инникитин хампаанньа уматыгы өссө хаачыстыбатын тупсарарга үлэлэһэр былааннаах. Өскөтүн бүгүҥҥү күҥҥэ евро үһүс экологическай кылааска киирсэр буоллаҕына, быйыл кылааһын үрдэтэн 5 евроҕа көһөрүөҕэ. Алексей Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгин олохтооҕо Владимир Яковлевич Олесовка ытык аҕа бэлиэ туттарылынна сиһилии Саргылаана Ильина сюжетыгар көрүҥ. Владимир Яковлевич 77 сыллаахха кэргэнэ ыалдьан өлбүтүн кэннэ сэттэ оҕотун кытта соҕотох хаалбыта. Оччолорго үс кырата оскуолаҕа үөрэнэллэрэ, кыра уола үһүс кылаас үөрэнээччитэ этэ. Оҕолорун барыларын соҕотох улаатыннартаан үтүө дьон оҥортообут. 62 сыллаахха булт былаанын сотторбуттара биһиги тэрилтэбит, онон булт былаанын биһигиттэн ууратын дьонтон ылата булт былаана түспэт буолбута дьонтон ылата таах харабынан кыһынын мас кэрдэн күһүнүн бааһына тутуута сааһын бааһына тутуута уонна уокка оттор мас тутуу маһын кэрдиитэ Онтон кэлин тутууга да үлэлээбитим иһин даҥмытым. Онтон сайыным буоллаҕына, олох сайын кэллэ даҕаны окко. Владимир Олесов биэс оҕолоох ыал кыра оҕото, ийэтэ биир саастааҕар өлбүт. Үчүгэй ыалга иитиллибитим диэн махтана саныыр. Үлэтин тухары үлэттэн атыны билбэккэ, маҥнай колхуоска, кыһын кадровай булчутунан, сайын от үлэтигэр үлэлээн-хамсаан кэлбит. Бэйэтин оҕолорун эрэ буолбакка, таайа кэргэнинээн ыалдьан өлбүттэригэр кинилэр үс оҕолорун иитэн, үөрэхтээн киһи оҥортообут. Үчүгэй дьоллоох олох олордум, тоол хаамай арай туохтуурум диэн маамабыт биир, биир даҕаны сиэнин көрбөккө өлөөхтөөбүтэ, ол баар хомолтом. Уонна оҕолорум көмөлөһөннөр манна уонна оттон нэһилиэктэр эҥин даҕаны көмөлөһөннөр үчүгэй олох олордум диибин. Уопсайа уон оҕону үчүгэйдик иитэн, олохторугар суолларын буллардаҕа. Оҕолоро бары үөрэхтээх, үлэлээх, убаастанар дьон буолбуттара. Билигин даҕаны кырыйдым-сылайдым диэбэккэ, Владимир Яковлевич нэһилиэгин общественнай олоҕор көхтөөхтүк кыттар, эдэр көлүөнэҕэ үтүө холобур биэрэр. Саргылана Ильина, Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Сергей Алексеев ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.